tinapunan na Marubes di Geredion sama Sekretaris Jenderal KBP na ludisan yang menasalku di periode 2020-2024. Alanisian kami na Marubes di kantor pusat atas nama pimpinan Yuriata sahabat Abidor selamat hari Natal nami Yuriata Salukna. Selamat hari Natal Yuriata Salukna. Selamat hari Natal. Di perpumuatan Lasiro Kaborino, Ajakun Mahasani di Batam, Natal sudah di Panuriran di saya kedusian, Mamuka Sian Ayat Sada, Saharo di Ayatono, Kasma Bapak Ibu. Bangsa Mardalani di Bagasan Haholomon, Marnida Sada Panotang Nabulun, Bicara Sada Panotang Diaka Namamingani, Tanah Lingkungan ni nunga di Batoroko Bangsoi, nunga di Kadiribo di Ibana halalas niroha nabulu, marlas niroha nasida di Juru di Burhim, somon las niroha di Butilon, somon parolopolopon di Namarbagi tabat-tabat. Ainunga di Ponggolhoko auga na ape tu Ibana, do batahi niaka abarana, doho licing-licing ni na mga duibana songon uju di Arimidian. Ay masok sok do sugut nasa sinjata ni parsinjata di hatuturtur ni tok tangan rodi ulos na marsapu mudar gabe si panganon ni api. Ay nunga tubuh di hita sada poso-poso di lehot tu hita sada anak pape tu ibana Papetua barana do sugut harajaon, jalabahenon na guarna si partahi halongangan, si ulubalang ni debata, ama sa liling ni liling na raja ni hadameon. Bain hagagadda ni harajao dohot hadameon, na sumarujung di habangsa ni si Daud, dohot di harajaon nai, pahoton dohot patuguhon marhite-hite patik, dohot hati goran, ola nion rodi saliling-liling na, hamuruhon ni Jehovah Sebaot, patupahon songoni. Ido sahakna, tuita saluhu na naliholong itu hatta, adong do sada survei na baruon, na berkesimpulan hasil surveyon di bulan Desember hamuaka mga mokenang, di sonma tingkat stres ni halak Kristen meningkat. Naso stresian gabe stres. Na ngadokia stres hoti-hoti tabatibo stres na. Dibandingkan Januari to November. Jala sada faktor na mabain jolmaon stres. Adong mapartalian na tu perayaan Natal. Hamak kadong asapor siyaon. Molo gabe stres halak Kristen di bulan Desember di Natal. Hita ma nadumangol. Alanyaha, ia si tuhu ni Natal nasa sitong na ima dame dohot las niroha. Oddo inti, oddo si tuhu ni perayaan Natal. Alay buyat tusatta don mungkin daksahat tu perajaon, alay dia ke kota-kota, na terlumubi di hitala batak kamangkenang, adorak somasa koviton, adong godiba halak kita Kristen Batakon namar Natal minimal 12 hari di bagasan Desember. Opak Natal marga, Natal nianako di sekolah, Natal kantor, Natal di gereja muse. Jadi nak sanga sahat haduat tuhita tu piarajon na udok naking di debenganan alamar turut-turut natalon akay natta managumudang na paling sengsara. Ay mar Natal jo marga tinabuna sa darion, marsugo ne Natal ni marga si hotang, marsugo ne muse Natal ni tubing do akanasing. Jadi ala Desemberon padat ikut tampil do akay natal prima uli-uli daksalan yan alay
basongonima ala marnatal burginom marnatal musi marsugu nay satabia kenang toro makainatai telungku modu burginay asa selamat sasak naon. Jadi sega pamatang humokop sasak ay harus tabas stres alai dade holani mat setorop nama bain manosak pikiran gabe tabas stres akala Kristen alanima molo tapamanat perdalan ninguluta dina humalia kita sipata kamanginang alani sorak ni berengo si pikiran na mangojak pikiran do rohani torop akadongan pinamana rupani sokonna torop wajahon hiramaul bahasa honoton ngatuk torop di bamadjuno kikariti ngakamanginang pardopanon at juga di bahasa rupani mamerek sorak ni pardopanon sahira nama taudo mananggung balajo di Sumatera Utara dan adok pancaran aura dame do lasirohan atagori nakin jala susana hamu akamang hamu kenang halak na stres halak na kehilangan kemampuan tersenyum do tertawa sonata ahanu namang mamerengdungan na mekel HP ngolo tungadong ahli psikologi di hitan wae na sida berkesimpulan danak rupani iko mekel do kaya nakwaton 400 kali sadari asabu ibana bertumbuh secara psikologis sehat intelektualitas na pedenggan partodion na petugu lapatan na hahaha nya danak sadahadi atok sada iko no 400 kali mekel danahon HP songon natadohi molo se meningkat tingkat ni stres lamu marojak si pikiran go roha hilang manina akali psikologi kemampuan ni orang dewasa hilang kemampuan mekel tersenyum 325 jadi tinggal masa pelimana jadi mulu mekel lebih mau manginang 15 hali sadari mauliati metu hatta normal lebih mau nama katanya menaking parhobasan o parekelon bilu parhobasan nakamata situ memang kosong itu jalan atuk torok muai jol mau na manginang si 15 ope ngamaul si pada Jepang bodoh si manogot satu si botari Olan na tegang perdopahanon majupay di mamabiyar sutung gabi honay banon jalat juga halak ama rupani kehilangan kemampuan tersenyum mekel mono mekel dadana iya mekel lebih bebenyon pak enak ipastap ko lebih dadana iya tapi dadana ini sedang menjalankan tugas na kewajiban kamu karong asa persiawan nanti kunarong didik-didik na sonon main dengan labungon omatikina dina marpesta hilawalino situhuni nataingot kadutuhuni Tuhan Yesus inti yang paling dalam dari Natal adalah sekali lagi damai sejahtera dan sukacita jalaino nataida marhite hatan itu hata buasa ikon marlasiroha najulu hala Israel jala buasa ikon marlasiroha hita di bagisan panulota siganupali ala di barita nauli na tabegion dia sada nakiani ima dipuka marita nama dok bangso nama dalani di bagasan hakolomon marlida sada panodang nabulun odo anggo simocili odo ojahan nila siroha ala hala Israel lihai nasipada mangulu di bagasan hakolomon ketidakpastian ala godang nama nosak mulu nasida godang nama musuhi nasida boy dodang jelas masa depan ala niakatan tangan siadopanna alai naing malas siroha bangsui ala marnida sada panodang nabudu jalan di bagian nama ngihu muse terlalu mobi dia 5 molotaida di belte akan menginang di suraton dalam huruf tebal Dio isi ainunga tubuh dihita sada poso-poso di leo tira sada anak papeto abarana do sugut ada jaun jala bahenonna warna si partahi halongangan si ulu balang di dewata ama saliling-lilingna raja ni hadameo
ala ro panodang labulon tuhatai. Ro raja ni hadameon tu portivion. Odo boi mabai kita hamu kadonga saha persiaon. Marna punahon hadameon natagwari. Odo na memungkinkan hita saluna boi malasiroha di bagasan mulut asigaroha. Asa nama cariko di hita nuaing, bohado hita menggeser fokus manang pusat perhatian. Ala mano Tuhan situturu hamo kadongan, tu dia perhatiata, tu dia fokus ningoduta, ido mano Tuhan salut gerak hidup, ido mano Tuhan suasana hati, ido nang mano Tuhan nasa gunmit ni muduta. Mulai ada perbandingan Apostol Paulus sama kadongan sasitong na oma sada apostol na mengadopi ragam ni nabait ragam ni nahatsit mulai tajahai taringot tukisan ni Apostol Paulus sasitong na aronggo ditanggung ibana sada sahit na subuhi mampe borat akamang dia kapardalanan mamarita hobar itanauli jok do ibana terdampar karam kapal. Di bagasan ulau mamarita hobar itanauli dimusuhi gari ada di penjara kota kanasing asa donok tama dok paet borat do diae Apostol Paulus buasa boy bertahan buasa tubuh porsiona buasa margogo madalani ngodu di Filipi 4 ayat 1 tumakas di hati Indonesia di segala perkara dapat ku tanggung di dalam Dia yang menguatkan aku. Segala perkara dalam artian penderitaan, sakit penyakit, tantangan perjalanan, tantangan dari pemerintah yang lalim, tantangan dari orang-orang yang tidak percaya, yang luar biasa berat. Tetapi dia bisa menjalani kehidupan dengan sukacita, berenergi, karena yang tadi segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia dalam hal ini adalah Kristus. Paulus adalah model orang percaya yang mengarahkan fokus pusat perhatiannya. Kalau ada dua, di satu segi tantangan, penyakit, penderitaan, siksaan di satu segi, tetapi di segi lain adalah Kristus yang kuasanya jauh lebih dahsyat. Paulus bukan mengarahkan fokus perhatiannya pada derita, bukan fokus pada sakit penyakit, bukan fokus pada tantangan, tetapi sungguh-sungguh mengarahkan hatinya, mengarahkan hidupnya sepenuhnya pada Kristus. Nah, di bari tahun, di bari tanuri tabigion, ima panodam naboluni, Raja Hadameoni, odo mabain Apostol Paulus marlasiroha, sahalinay marbugo madala ni ngodu. Lausom manuaing jamita na mangulo tuhita sa loob. Dakola buarot tabi anggota umum. Tuturok tuhita na mangayin. Dada hulak sita di pera jaw talutungon alin sa doktor tiyo. Makatay hanil magpadita na kinataon ni dan hasiatan garijat taon. Gari ada prosesi padita ngatu mapala sopi dalan na taon ni. Go di luar kita. Alay nuaing tonglo mawiyate dono tatu hata ibu lebih kita. Alay sono mana dengan mengatur jarak. Borak go pangotak ni koviton, borak kien nak manginang. Gudang na susah. Alay nuaing di borngin na badiaon, inataingot haroron ipanodang na boloni, Raja Hadameoni, tusima fokus. Ta'arahkan perhatiata, rohata pikirata gogota haporsiota, ta fokus, ta'arahkan tuduhata panodang naboloni Raja Damai. Asa semua memanginang Hadameon di bagasa rohata, asa semua kelas rohata nakpe saya rumah katantangan nataluti. Alay buhay doro suku-suku tuita ay buhado baenon marlas roha. Sungono mani situasyon. Buhado baenon marlas roha
tang yang niba salelingon ngapi nangin susuatai lau soro buhado baino marla siroha ngahina holonga di bagasa persahitan ta jumlah sude ta bilang-bilangi sude mungkin boy do honota dangadong boy dasor nakoko di hita marla siroha ale songon mala ta korsia kita kamangkena odo ingolok. Dunia ini bisa memberi 1000 alasan kepada kita untuk meratap, untuk bersedih, untuk kehilangan pengharapan. Tetapi orang-orang percaya memiliki satu alasan untuk tetap bersukacita. Dan satu alasan ini jauh lebih kokoh ketimbang 1000 alasan yang ditawarkan dunia ini kepada kita untuk bersedih, untuk patah semangat. Dan satu alasan itu adalah yang kita rayakan pada malam hari ini. Karena Kristus, Sang Terang itu, dan Juru Damai itu hadir mengikuti langkah setiap detil kehidupan kita hari demi hari. Asa molo pesipata adong nata parsita mainan. Adong nata hirim dan jumpa kita unang mago lastiroata alau balga do tuatai sian nata parsitai. Menasong lapo suruh kanya mainan. Ia harus ada. Tapi itu adong dihita main naga senior kan marasohota tang kasus dihita. Ia harus ada. Nakoso ngadi gua di Pulibana dulu di Jerman. Alanga akhirnya menjiang lansia kan marasohota tuh be. Alai ngasih disohot na tuoi amar sarohana. Setiap malam sama setiap terbaru tabla marsa rohana. Ala saya bulan itu isukun atas tahun. Ala ni Roma, si dulu di gua berani tu badida panggil terakhir. Amat badida urubi baju. Orang nama satu orang kali. Dan orang damai orang, bukan orang masih orang dia. Ayah orang pinasi dengan marah soal kalau yang tu panggilnya. Jadi suku badida masih dulu. Ayah ngadi. Apakah saudara sudah melakukan dua bina aham yang paditain? Bina pada dulu apakah saudara sudah berdoa ini? Atau dia siapa seton? Amak paditain ko kami yang go dia sekali kau ngapain mak paditain? Sifat ada mau kata mak paditain satu doa satu laju mak yang memangin laju duit mak yang gudang mana yang aku dia gudang yang doa paditain dohon mengajar kandas ini mana rumah ini? Ada mak yang ini mana saudara? Bah. Atau sorry bina berdoa apa aham yang paditain. Bina berdoa ko na tongima berusaha ina. O kato pienya lusi usaha yang paditain. Basadok naso di baru mengabuga. Mahuai di Facebook di Instagram ko kana sila ko la maila be madok na siang jomblo ne mana. Jala di biro jodo di korap pengahuai namang paditain. Ngaya dibentuk tok panitia kesilien hakaliri. Ima ni serius na marusaha na paditain. Jadi tangi yang usaha dia makpaditan kok kira-kira kadas ini mana. Bah, tidak padita memang melunga sono somang nama tangi yang serius nama usaha yang ganda dapat. Ale petri disokin naik. Kira-kira do syarat naik dapat ide. Sudah posoton. Anggo syarat do makpadita. Pada kulan terlalu mulu. Alana sono usia di bermain malai paling tidak atau nama makpaditanian nalain inat tahun bar juru Uli, cantik, sarjana, anak orang kaya, mana mana Adong mahira 10 manginangi pajujuri mana syarat naon. Kira mau dapat ipiara jauh. Syarat-syarat baru rupanya. Jadi nama pendidikan matong mau woto, adong go sedena ibiri kok ibu ina pendidikan mama pendita dok masa tertawa ina bina patuduh tu ima berkaca ina. Dari kok mau bercermin di mana. Alay jamu mada dipanggil mana mas sarjana ibana pena julu ditulu do IP na 2,2 dotto itu sarjana panggil uli cantik ini mana bayo namang inang nang pala sahat lebih kira mendekati ganteng lebih nang pala sahat kira ganteng ekuna cantik duli anak orang kaya le bahaya dulu sama namang inang da mula dong bawa makirim anak orang kaya, mungkin di rohanya mati masuk ke sini tua musuh tahun orang itu. Jom mana doknya kaum milenial nuaing cowok matre. Jadi bapak tu do mau latong. Lapatan dang nama dok akara
naso marhasohotat sotuk tado ala naso ngonon berbagai kasus do alena tado rokani buido molo gabe marsak kita dangadong hadameo di rohatta ati na adong go dihita na naik sipaturiotta ido inti pesanna mula dong maeng na senior dihita nang marhasohotat sotuk tado dak sempurna ka jolmonna dia dopan itu hatta sarupa do jolma marhasohotan manakso marhasohotan dak sato ngajolma akan naso marhasohotan mangina ikon takasta bersiai dak tusi ahli nandet nada do konmai alai atik tuk tadok tuhadang boy marlasiroha wohado boy marhadameo nahu parsita leling dan jupangau molo tung adong pangabatina dihita dia dopan itu hatai asa sumuang hadameo dihita sumuang las nirohata ati kungarok pangabatina dihita sukunota dia dopan ni tuhatai ala yang guna pasti hamu akamang hamu kenan na tapestaho porginon songon ndok ni ayasadei tuhatai panodang ngabur na berbeda siap portilion dohot raja hadameon na pada meho kita tuhatai na pada meho kita nang tu dirita sadiri na pada meho kita nak tuak kadongata omma nagabe si halason nirohatta di bagasa bornginon asa dinamulak kita non sia joroon hamu akamang hamu kenang anggotan tangani saya dong bedwe pasti dwe muluak kana mauli sai nadi pe huti-huti do no dalatta tujulu mungkin do maul sia non alai naing masuat di bagasa rohatta anggo tuhatta nata pestahot di bornginon dang matsohot padonganyonna tihita saluhuna omma dasorta lao marlasiroha madalani ngulutta jadi saya diusehot tuhat taima na tau mabuan hadameon di bagasan ngulutta diusehot tuhat taima nasa nahasea mabain manoktong hita marlasiroha di ngulutta siganopari amin ali dibata amanami porsea situtudo hami na di tonga-tonga nami doho di bagasan nobason di joromon yang ngulunami sadarion ale Tuhan hataridaan ni na di padame hodo hami dohot amai na so di jujur hodo akadusa pangalasion nami ia mangulupi hami sadarion dada alani burju nami dada alani malonami dada alani sinadongan nami alaitung alani yasidot holong ni roham Tuhan mauliate rohanami diho alamarhite na huingot tami hu pestaho kami parningotan di hatu tubuh ni anakmu Tuhan Yesus Kristus di bagasa porginon Tuhan pasuang ma dame na sungurungi di hami be pasuang ma las ni rohanami be jalan waing ale Tuhan dinamulak hami sia joromon pakke mahami saluhuna gabes akasibuan hadameon dohot las niroha marhite Kristus Tuhan nami amin.